eat shit. Plus, it keeps me healthy. Good change. You gotta be kidding. What, they couldn't get the other 5 in the van? Jesus. Now you're worried about the rules? Amarela, azul, branca e vermelha são as cores que compõem a bandeira brasileira. Só que o vermelho não quiseram botar. É cor de sangue, é cor de morte, é cor de farsa. É todo sangue derramado nesses quintos anos. É toda a história maquiavélica tramada nos nossos programas. A dominação de um fogo por ouro. Foram sofrimentos de um povo que foram se acabando aos poucos. Isso é pra quem sabe, pra quem tem raiz. Porque sou índio, porque sou negro, por isso sou feliz. Por ter esse sangue correndo nas veias, por ter nascido de 3 asas formada brasileira. Habitada por índios, construída por negros, administrada por brancos. Era nobreza ser herdeiro, era uma bandeira de gangues, como o vermelho derramado por eles. Eu não me esqueço, eu não me rendo. Foram muitos erros, foram muitos lamentos. Fortaleza de paquete brasileira. What the hell, man? Is that the only way you kooks can catch waves? You bring 5 guys with you? You got a problem, friend? I'm not your friend. Get the hell out of here. Or what? This isn't gonna end up the way you think it is, bro. All right? Sure? Morning. I'm sorry about all that shit out there. It happens. I gotta get going. My shift starts in an hour. Okay. I'll see you soon. I don't know, bro. Seriously. Peace, man. Later. Yo, don't trip out and call me crazy, but, I think they might be gay. Wait, is he gay? Jeez, if I knew you wanted to bang him, I probably wouldn't have made a move. You're banging Clark Lincoln? Bro. Hey, Clem. Where are these assholes? They showed up a few weeks ago, starting trouble in the water at the bars. Put a bouncer from the brew house in the hospital. One of them slapped Charlie Walker's kid at the pier the other day. Wait, Charlie's kid from the juice bar? He's like 13. Whatever. Charlie's kid's a pussy. He's homeschooled. Yeah, well, at least he's from here. These guys just roll into town and think they own the place.